Rongpho arat aphan sorkar pen kipi JJM scheme Deithor Thichoklangso arat aphan amek patheklongnang. Bangso kedo lake Duarbagori constituency arlo non kikhibom BJP asorkar pen kipipon JJM scheme adontin ta piji pu asonsi kipiji aphan bor-ilo seta Thichoklangso arat aphan chongthuidet asonsi theklong. Arju-iktha hadak arat atum kaningje alam. Labangso alang nangtum junlonglo ma? Junlongle la. Junlongle la. Junlongle pin la. Kejunlongji abang ke heloving lo. Labangso pipe abang ke nangkipip ke ningkan isi aphrang pen lo. Ningkan isi aphrang pen lo, labangso kipip ta neli ke kehut ta theklongvek lang. Kehut theklonglo, kevan ke JCB si vanlo. JCB pensi kehut di ma pu kalidet. Bang ke ku pensi hutpo, akangdai pi piplo. Laso nang pipe nangkevan ta pippedetlo pu atum. Pippedet si non ke gari vanglo, non ke gari la soka la alu alu chethapo koi rorok. Non ke la ta avepinlo lapen a-pipe kevan ta asap ayo kebi kang-arpi. Neli ke ot si pudunlang. Labangso pipe ke nukuli ong bu meme bedetji bo ho pu ta neli pudunlang. Seta alanglitum arjudetlo. Arjudet pensi lasi pip tekanglo. Lapen ne hala along tin ta, lapuson a-pipe pen lapuson along tin kachebeng hindu alam netum ke lang junlongle pin lapen. Laso sorkar dobom netum ke laso lang longledetpo bon. Nangpipilo bon. Mo sorkar la phirtik netum laso lang junlongledetpo bon. Lapen neli nuet ke kematha dam abang ke labangso pipe nangkebi abang ke BJP sorkar atum netum aphan vote ajoine si labangso nangkeklem chot bon. Neli kematha dam ateng pen ke. Pen jongsi alangtum rat aphan si khonsi kedo pute, non an ke labangso pipe alang netum junlong-etpo. Netum rat ke ning aronglo, labangso pipe nangpi ke pipe lang vanpo. Netum adontin ta lang piji pute kechaklo. Adontin atum lang longvetpo, arlosomar ta chokpiklo. Netum ke helo lang sok jom jom potpo. Lapusi lang keme long jom jom lopo pusi arlosomar ta ning chehokpiklo pen netum baru ata chehok dun phrolo. Ning arong dun phrolo. Bonta netum aning arong ke arong nanglo. Lasi labangso pen pen pusi netum matha dam abang ke netum aphan vote nangchobe chot. Lang nangpiji longle labangso pipe nangkevan kali. Netum aphan vote kepalongji aphan si nangkeklem chot pusi neli ahin pen matha dam. Lapen non netum ating pen langtha, la non BJP sorkar.